رب العالمین کے بندے ہیں، بندگی کر کے ہی بندے بن سکتے ہیں، اور اللہ جل جلالہ عم نوالہ کی بندگی کے بغیر اس کے علاوہ جس کی بندگی ہے وہ تباہی ہے۔ فرمایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تعیس عبد الدرہم، تعیس عبد الدینار، تعیس عبد الہوا۔ اور اللہ نے اپنے نبی سے فرمایا، افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، پیارے نبی آپ نے اسے دیکھا جس نے اپنی منمانی اور جی کی چاہت ہی کو معبود بنا لیا؟ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پیسے کا بندہ ہلاک، دولت کا بندہ ہلاک، خواہشات کا بندہ ہلاک، زمینوں کا بندہ ہلاک۔ یہ میں کہہ رہا ہوں اس کی تفسیر میں، دولت کا بندہ ہلاک، عہدوں کا بندہ ہلاک، کرسیوں کا بندہ ہلاک، زمین و آسمان کے درمیان کی جس مخلوق کی بندگی کرے گا، جس کی بات مانے گا، وہ ہلاک ہو جائے گا۔ بندگی صرف اللہ کی، بندگی اللہ کی کیسے کریں گے کہ پہلے اللہ کو سمجھو تو صحیح، اسے پہچانو تو صحیح، وہ ہے کون جس کی بندگی کرنی ہے، کہ وہ اللہ اکبر الاکبر، بدیع السماوات والارض، ذو الجلال والاکرام، حنان منان، بدیع السماوات، مالک الملک، تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء۔ اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو کامل مکمل دین آیا، اور قیامت تک کے ایک ایک انسان کی دنیا آخرت کی ضمانت جس دین میں ہے کامیابی کی، اس کا پہلا بول یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر۔ شریعت تو آگے آئے گی، نمازیں آئیں گی، روزے آئیں گے، زکوٰۃ آئے گی، حج آئے گا، میراث کے مسائل آئیں گے، قبر حشر کی باتیں آئیں گی، جنت دوزخ کی آئیں گی۔ وہ جس سے متعلق ہے پہلے اس رب کی بڑائی بولو۔ اسی لیے میں نے جیسے کہا کہ جتنے آدمی ہیں اتنی آوازیں ہیں، ہر ایک کی آواز، کوئی پیسے کو بڑا بول رہا، کوئی عہدے کو بڑا بول رہا، کوئی زمینوں کو بڑا بول رہا، کوئی لکڑی کو بول رہا، کوئی تانبے کو بول رہا، کہ اس محنت سے ہر ایک اپنی بولی بدلے۔ لوگوں اللہ کو بولو، اتنا بولو، اتنا بولو کہ جتنا دنیا کو بول رہی ہے، مشرق میں اور مغرب میں، شمال میں اور جنوب میں، دولتوں کے راستے، حکومتوں کے راستے، اکثریت کے راستے، کارخانوں کے راستے، ٹیکنالوجی کے راستے، جتنا اللہ کے غیر کو بول رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ اللہ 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 کو بولو، اسی کو سنو، اسی کو سوچو اور اس کے سجدے کرو کہ ہم بندے ہیں اللہ کے۔ پھر ہم آدم کی اولاد ہیں، کہ آدم کی خصوصیت کیا ہے؟ چوک ہوئی بہت بڑی، منع کیا تھا، شیطان کے بہکائے میں آ گئے، اور اسی لیے ہم سے قرآن نے کہا یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور۔ Permintaan hanya semata-mata kepada Allah dan menghambakan diri kepada Allah, itulah orang yang mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Tapi hari ini sebagaimana dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ta'is Abdul Dinar, Ta'is Abdul Dirham, Ta'is Abdul Hawa.
Jadi manusia hari ini suka untuk menghambakan dirinya kepada harta, kepada dirham dan kepada hawa nafsunya. Maka di saat seseorang menghambakan diri kepada sesuatu, dia akan cinta bahkan sujud kepada itu benda. Padahal Nabi kita Muhammad SAW menjelaskan kepada kita, betul-betul orang yang menghambakan dirinya kepada harta, dia akan hancur. Yang menghambakan dirinya kepada kedudukan, dia akan hancur. Yang menghambakan dirinya kepada korupsi, dia akan hancur. Yang menghambakan dirinya kepada hawa nafsunya, dia pasti akan dihancurkan oleh Allah. Dia akan digagalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin, penghambaan yang benar hanyalah menghambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tadi sudah saya katakan bahwasanya hari ini manusia senantiasa menyuarakan, bukan hanya menghambakan dirinya kepada itu benda-benda yang dia tinggi besar, tapi dia suarakan, dia promosikan, dia propagandakan, dia kampanyakan kebesaran-kebesaran itu benda. Ada yang membesarkan sawah yang dia miliki, pertanian yang dia miliki dia besarkan, kayu atau hutan yang dia besarkan, begitulah kedudukan yang dia miliki dia besarkan, pakaian, gedung, kebenaran itu semua makhluk dia bicarakan, dia besarkan. Sedangkan kita hanyalah diperintahkan untuk membicarakan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ajaran yang pertama yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar disuarakan apa? Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Hai orang yang berselimut, bangun dan berikan peringatan. Wa rabbaka fakabbir, bicarakan kebesaran Rabb kamu, bicarakan kebesaran Allah. Bahwa di tengah-tengah manusia mengatakan, sawah saya besar, pertanian saya besar, gedung saya besar, mobil saya besar, harta saya besar, kedudukan saya besar. Katakan kepada mereka, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanya Allah yang maha besar. Semua selain daripada Allah kecil, yang besar hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hadirin Allah, inilah yang perlu kita kerjakan di tengah-tengah manusia hari ini, menyuarakan kebesaran benda itu semua. Supaya maka untuk menguatkan iman kita, atau untuk jangan sampai dikalahkan oleh mereka-mereka itu semua, hendaklah kita betul-betul bergerak ke permukaan dunia, menyuarakan lebih banyak lagi dari apa yang disuarakan oleh manusia. Di saat-saat hari manusia menyuarakan kebesaran apa yang dia miliki, maka lebih banyak daripada itu kita harus suarakan kebesaran Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu yang kita bicarakan. Di seluruh permukaan dunia kita pergi untuk menjelaskan kebesaran-kebesaran Allah, baru tertanam kebesaran Allah dalam diri kita, dan kita akan mudah untuk menghambakan diri kepada Allah. Kalau tidak kita suarakan kebesaran Allah, maka nanti kita akan terkesan dengan pembicaraan orang lain, agar kebesaran makhluk akan masuk ke dalam diri kita. Maka hendaklah kita bicarakan kebesaran Allah, dengarkan teman-teman yang bicarakan kebesaran Allah, dan juga disujudkan diri kita hanya kepada Allah yang maha besar. Jadi beliau katakan tadi bahwasanya untuk menanamkan diri kita penghambaan kepada Allah, kita harus kenal pada Allah. Tanpa mengenal Allah, maka kita tidak akan mampu untuk menghambakan diri kita kepada Allah. Allah telah kenalkan siapa dirinya. Dialah Allah yang maha besar. Badi'us samawati wal ardh. Dia menciptakan langit dan bumi. Tu'ti mulka man tasha wa tanzil mulka man tasha. Dia Allah yang memberikan kerajaan kepada seseorang. Dia yang mampu untuk mencabut kerajaan dari seseorang. Dia yang menciptakan langit dan bumi, menciptakan segala-galanya. Al-Hannan, Al-Mannan. Dia yang maha pemberi kasih sayang. Dia yang memberikan kenikmatan. Dia Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kita bicarakan semua sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sudah kita mengenal Allah dan kita bicarakan kebesaran Allah, kita akan mudah sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirnya maka Allah, ketika iman sudah terhunjam, maka sebagaimana beliau katakan tadi, benda apapun yang dihamparkan oleh manusia, karena dagangan, barang yang dagangannya paling mahal dalam kehidupan manusia adalah iman. Sedangkan iblis laknatullah alaih berusaha untuk menghancurkan iman seseorang. Maka di saat-saat hamba ingin menyuarakan suara iman, menjelaskan kebesaran Allah ke permukaan dunia, iblis laknatullah berusaha untuk merusakkan itu barang dagangannya paling banyak namanya iman. Dengan cara apa? Maka ketika sahabat masuk ke daerah musuh, mereka hamparkan harta benda, mereka hamparkan harta benda emas dan perak. Bahkan di jalan-jalan disuruh gadis-gadis yang cantik dengan setengah telanjang untuk menggoda imannya para sahabat radhiyallahu anhum. Tetapi orang yang sudah imannya kuat tidak terkesan kepada apa yang mereka lihat. Semua itu adalah semua makhluk tipuan daripada iblis laknatullah alaih. Hadirnya dinamakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebagai anak Adam yang sangat tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi manusia yang sangat tinggi di sisi Allah, yang mana dengan ditiupkan ruh kepada Adam AS,
Malaikat semua sujud kepada Adam Nabi. Itu bukan Nabi Adam alaihissalam. Tapi iblis laknatullah berusaha untuk menipu, menggoda Nabi Adam dan Hawa agar keluar daripada surga. Maka Allah ingatkan kepada kita, wahai sekalian manusia, ya ayuhan nas, la taghurrannakum hayatud dunya wa la yaghurrannakum inna wa'dallah. Ya ayuhan nas, inna wa'dal haq, fala taghurrannakum hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi ghurur. Wahai manusia, sesungguhnya janji Allah itu hak, maka jangan sampai kamu ditipu oleh dunia, jangan sampai kamu ditipu oleh penipu, yaitu iblis laknatullah alaih. हम जिस इज्तिमा में आए हैं और जिस मेहनत को समझना चाहते हैं, इस मेहनत का बुनियादी उसूल है। हजरत मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, हमारी इस मेहनत का बुनियादी उसूल इत्तिहाद फिक्र और इज्तिमाइयत कुलूब। नए से नया आदमी हो और पुराने से पुराना हो, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जो फर्द है उस सब का फिक्र एक हो। अब फिक्र क्या हो कि लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसन, तुम्हारे लिए तो नमूना, ओ ताजिर मुसलमानों, ओ मुसलमान ताजिरों, ओ मुसलमान काश्तकारों, ओ मुसलमान वजीरों, ओ मुसलमान मालदारों, ओ मुसलमान गरीबों, ओ मुसलमान जवानों, ओ मुसलमान अवाम, ओ मुसलमान पढ़े लिखो, तुम सब के लिए और रहती दुनिया तक के तमाम इंसानों के लिए तुम्हारे नबी नमूना है। नबी के नमूने पर हर एक को आना है। हर एक का बोल, हर एक का अमल, हर एक के अखलाक, हर एक की कमाई, हर एक का लिबास, हर एक की मुआशरत, हर एक की नमाज, हर एक का तकवा, हर एक का तवक्कुल, हर एक का ताल्लुक में अल्लाह, हर एक का फिक्र आखिरत, हर एक का खुदा की मखलूक पर तरस खाना, हर एक का उम्मत के लिए तन्हाइयों में रोना, इस सब में नमूना तुम्हारे नबी है। कि तुम्हारे नबी का जो फिक्र है वो तुम्हारा सबका फिक्र हो जाए। और नबी का फिक्र क्या है? इनकाजुल बशरियत बिजुमुइहा, इनकाजुल बशरियत बिजुमुइहा मिनल दलाल इलल हुदा, मिनन नार इलल जन्नह, मिम्मा सिवाह इलल्लाहिल वाहिदिल अहदिस समद। नबी का फिक्र हर फर्द बशर अल्लाह के गैर से अल्लाह की तरफ उसका रुजू हो जाए, गुमराहियों से हिदायत पर आ जाए, बिगाड़ से सुधार पर आ जाए, जहालतों से इल्म नबूवत पर आ जाए, अखलाकी गिरावट से अखलाक की बुलंदियों पर आ जाए। इसीलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, माली अराकुम व अंतुम ततक़हमून फिन्नार, मुझे क्या हो गया है कि मैं देख रहा हूं तुम तो अपनी मनमानियों, अपनी बदअमलियों, अपने अंदर की खराबियों के नतीजे में जहन्नम पर औंधे मुंह गिर रहे हो। वइन्नी आखिजुम बिहजतिकुम, और एक मैं हूं कि तुम्हें कुखें पकड़ पकड़ के इससे बचा रहा। पूरी दुनिया के हर फर्द बशर के बारे में अंदर में ये फिक्र पैदा हो जाए, इसका गम लग जाए, हर फर्द बशर अल्लाह को पहचानने वाला कैसे बने, हर एक के दिल में अल्लाह की अजमत कैसे उठे, हर एक जहन्नम से कैसे बचे। ये हमारी इस मेहनत का बुनियादी उसूल है। इसलिए पूरे मजमे को इस फिक्र पर आना है और कहो इंशाअल्लाह ये फिक्र पैदा करेंगे और अल्लाह से मांगेंगे। Mengatakan bahwasanya kita hadir dalam majma', dalam istimewa ini adalah untuk memahami asas fondasi daripada usul dalam dakwah kita ini.
Jadi hadir asas atau fondasi daripada kerja kita ni apa? Beliau katakan ada ittihadul fikr wa ijtima'ul qulub. Sebagaimana Syekh Ilyas selalu katakan bahwa asas atau fondasi daripada kerja kita ini adalah kesatuan fikir dan juga kesatuan hati. Satu fikir maksudnya apa? Beliau katakan bahwa Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah hasanah. Laqad kana lakum fi rasul uswatun hasanah. Bahwa dalam pribadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada contoh yang terbaik buat kalian semua. Jadi hadir contoh kita adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah manusia yang sempurna, yang telah dibina oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan tarbiyah oleh Allah sehingga menjadi orang yang paling berakhlak. Maka beliau yang paling berhak untuk menjadikan contoh dalam hidup dan kehidupan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mencontohkan segala-galanya kepada umat, baik dalam ibadah, dalam muasyarah, dalam muamalah, dalam akhlak, dalam segala-galanya. Maka yang paling berhak untuk dicontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka contoh kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu dalam bergaul kepada sesama manusia untuk menunaikan hak-hak hamba Allah, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau sebagai contoh. Begitu dalam bermuasyarah di rumah bersama anak dan istri sama tetangga, maka contoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu dalam bermuamalah, hubungan dagang, transaksi dan sebagainya, maka yang paling berarti contoh yang paling baik adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik dalam ketakwaan, dalam iman, dalam ibadah, dalam muasyarah, dalam akhlak, dalam semua yang dijadikan contoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirnya Subhanahu wa taala pribadi yang Allah jadikan contoh dalam kehidupan, maka hendaklah kita kaji apa yang dipikirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu kita, yang saya maksudkan dengan satu fikir adalah bagaimana kita mentransfer fikir Nabi kita Muhammad SAW dalam kehidupan kita. Yang dipikirkan oleh Nabi kita Muhammad SAW, Nabi yang berhak untuk dicontoh dalam segala hal tadi. Maka yang dipikirkan oleh Nabi adalah bagaimana menyelamatkan umat dari kesesatan kepada hidayah. Bagaimana umat selamat dari penyembahan kepada hamba-hamba, penyembahan kepada makhluk, hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fikir Nabi Muhammad SAW untuk menyelamatkan manusia dari tipuan dunia kepada kehidupan yang hakiki, kehidupan akhirat. Maka itulah hadirin fikir yang perlu kita tanamkan dalam diri kita, dan ini merupakan fondasi yang pertama dalam kerja dakwah adalah satukan fikir dengan fikir Nabi Muhammad SAW untuk kita berfikir senantiasa menyelamatkan umat daripada api neraka. Bukankah Nabi telah mengatakan, kenapa aku melihat kalian semua menjerumuskan diri ke dalam jurang api neraka? Jadi hadis Nabi seakan-akan diperlihatkan kepada Rasulullah, umat sekarang pada berlama-lama untuk terjun ke dalam jurang api neraka. Sedangkan beliau katakan, wa ana akhidun bi hujazikum anin nar. Sedangkan saya berusaha untuk memegang jadi sarung ataupun ini hujaz namanya, ikat pinggang yang ada pada seorang untuk mengikat sarungnya, kita namanya hujaz. Nabi berusaha untuk memegang ikat pinggang kita agar jangan sampai terjerumus ke dalam api neraka. Betul-betul ditampakkan di hadapan Nabi SAW seakan-akan umat sekarang terjun ke dalam jurang api neraka. Dan itu kerisauan Nabi bagaimana umat masuk ke dalam api neraka. Beliau berusaha untuk menyelamatkan. Maka Nabi, maka Allah, untuk itulah kita datang kemari. Bagaimana menyatukan fikir kita untuk menyelamatkan semua manusia jangan terjerumus ke dalam api neraka. Maka ini semuanya niat insya Allah dalam majmua ini, bagaimana kita satukan fikir untuk menyelamatkan umat dari api neraka.